Muntu uubika cicetekelo cakwe muntu munankwe, okukwata esubilo ku maka ya ku mubili, ukutaluka kuli Lesa. Yeremia 17 pa 5 calilembwa. Alitipwa umuntu uubika cicetekelo cakwe muntu munankwe, okukwata esubilo ku maka ya ku mubili, ukutaluka kuli Lesa. Yeremia 17 pa 5 calilembwa. Munecetekela Lesa. Konse ukucetekela umuntu iwe, umuntu imisango, umuntu inshita yonse kutacinja. Abamulemona baipanga bakwati bacishinka. Lolela umone ila wabacetekela bakakucita tisapo. Umuntu alawisha, umuntu ena alacinja. Munecetekela Lesa. Konse ukucetekela umuntu iwe, umuntu imisango, umuntu inshita yonse kutacinja. Abamulemona baipanga bakwati bacishinka. Lolela umone ila wabacetekela bakakucita tisapo. Umuntu alawisha, umuntu ena alacinja. Cetekela fye Lesa, pantu era takacinje, na fyonse abika paliwe fili nokufikilishiwa. Bakamafunde yakwe ayalembwa mu cipingo, wileka yakafumepo paliwe, kuli nokumona amapalo mu mweobe wimtwishika, wimtwishika. Umuntu kutakula yanelo teshibe fyobukaba mailo, lelo Lesa ekafye ewishibe, pantu uyu Lesa eutusungila nomweyo. Promisi yakwe na Lesa takacinje, na fyonse abika paliwe fili nokufikilishiwa. Wimtwishika, wimtwishika. Munecetekela Lesa. Konse ukucetekela umuntu iwe, umuntu imisango, umuntu inshita yonse kutacinja. Abamulemona baipanga bakwati bacishinka. Lolela umone ila wabacetekela bakakucita tisapo. Umuntu alawisha, umuntu ena alacinja. Munecetekela Lesa. Konse ukucetekela umuntu iwe, umuntu imisango, umuntu inshita yonse kutacinja. Abamulemona baipanga bakwati bacishinka. Lolela umone ila wabacetekela bakakucita tisapo. Umuntu alawisha, umuntu ena alacinja. Umuntu ena alacinja. Munecetekela.